Hai, assalamualaikum, a day in my life. Kali ini aku mau bagi-bagi tips ya guys. Buat yang lagi sakit batuk pilek, bisa banget pakai cara ini di rumah. Karena ini gampang banget, cuma butuh air panas sama minyak kayu putih. Gak perlu nebu. Karena kakak lagi sakit, lagi batuk pilek, beberapa hari gak bisa tidur, jadi aku praktekin ini di rumah. Nah, kita perlu beberapa tetes doang minyak kayu putihnya, taruh di air panas. Kita pakai uapnya, kita hirup. Dan semoga ini berhasil ya guys. Udah minum obat dan sekarang coba pakai uap manual, bikin sendiri di rumah dan gampang caranya. Semoga bermanfaat juga ya guys. Tips dari aku kali ini. Selamat mencoba. Dah, assalamualaikum.